Kwv tij Hmoob, hnub no twb yog hnub 26 lub 6 hli ntiaj teb lawm. Ze ze lub sij hawm lub caij nyoog, peb cov nom Hmoob, tsis hais nom Hmoob, cov nom nyob hauv xav thoob plaws rau Nyab Laj teb no, tsis hais nom Hmoob, nom Mab, nom Suav, cov nom nyob hauv xav sawv daws yuav rov qab los vaj los tsev, yuav rov qab los ua pej xeem ib yam li koj thiab kuv peb sawv daws, ua rau cov nom tswv cov nom hauv xav siab nrom ntus. Muaj qee tus kuj xav hais tias yuav dhuav txoj niag kev ua nom ua tswv, yuav dhuav txoj niag kev hwj pej xeem, ces tsis xav ua lawm. Tab sis kuj muaj ib nrab muaj tus puav tseem xav xav ua nom ua tswv, ua rau lub siab nrom ntus rau txoj kev ua nom ua tswv. Es lub caij nyoog los ze zuj zus, yus txawm yuav tau los mus ua pej xeem, tau los mus ua liaj ua teb, yus txawm yuav tsis tau zaum yus lub rooj, nyob yus lub tog, tuav yus phau ntawv li txhia niaj txhia zaus, txhia niaj txhia xyoo lawm. Kuj ua rau ib co nom tswv, cov nom nyob hauv xav, ua rau lub siab nrom ntus kho siab khuav. Ze lub caij nyoog lub sij hawm los txog ntua, sawv daws yuav tau rov qab los mus ua liaj ua teb, yuav tau los mus khwv, yuav los mus ua pej xeem, yuav tso phau me ntawv tus cwj mem tseg, yuav los mus khaws ko duav ko hlau, ko taus ko txuas, yuav los mus lo tej niag ntswg liag, yuav los mus ncaws teb, yuav los mus hais lus pej xeem, tso plhuav tej lus nom lus tswv, tso tseg rau lub sij hawm sai sai tom ntej no. Lub caij nyoog tshuav tsis muaj pes tsawg hnub, lub caij nyoog ze ze li lawm, ua rau sawv daws tsoom me nom tswv nyob hauv xav, sawv daws lub siab dhia pig poog nrom ntus rau txoj niag kev ua nom ua tswv. Zaum no ho yuav dhau los ua pej xeem, yuav dhau los hais lus pej xeem, yuav dhau los nrog luag pauv zog ua liaj ua teb, yuav nrauj ncua txoj kev mus kawm, txoj kev mus ua nom ua tswv, hais lus nom lus tswv. Muaj qee tus kuj xav kuj hais tawm lus hais tias yog lub teb lub chaw ho tso sawv daws li ntawd los haj yam zoo, sawv daws dhuav txoj niag kev ua nom ua tswv. Tab sis cov no yog lam hais kom ho zoo mloog rau tsoom mloog sawv daws xwb. Qhov tseeb tiag cov ua nom ua tswv yeej khuv xim txoj kev ua nom ua tswv, yeej khuv xim tsis xav tso tseg, xav ua nom kom txog rau lub sij hawm laus laus es ho tas lub caij nyoog ua nom rau hauv lub teb lub chaw. Tab sis zaum no nom tswv lub teb chaws Nyab Laj no muaj txoj cai, muaj ob peb lub xav los koom ua ke lawm ces txawm xav thiab tsis xav los yuav tau los mus tsev. Vim hais tias hauj lwm tsis muaj, tsis muaj hauj lwm ua lawm, tsis muaj rooj rau yus nyob, tsis muaj tog rau yus zaum lawm. Muab ob peb lub xav coj los ua ib lub xwb ces cov nom tswv tsawg lawm. Es ib nrab hais thiab tsis hais los yuav tau los mus vaj mus tsev, yuav rov qab los mus ua pej xeem. Vim yog tsis muaj hauj lwm txaus rau sawv daws nyob ua, tsis muaj rooj rau sawv daws nyob, tsis muaj tog rau sawv daws zaum lawm. Es sawv daws thiaj yuav tsum txiav txim siab tso yus lub me rooj ntawv tseg, tso yus phau me ntawv, tso yus tus me npuv tseg. Yus yuav tau zawm vim tsiv, rov qab los mus vaj mus tsev, rov qab los mus ua pej xeem, los mus tham kev ua liaj ua teb. Tsis tau sib ntsib yuav mus tham kev nom kev tswv li yav tag los, ntshe yuav nrauj ncua, yuav los mus ua pej xeem, yuav los mus tham kev khwv, yuav los mus tham ua liaj ua teb. Cov me phooj ywg sawv daws, muaj qee leej qee tus kuj xav kuj lam hais tias lub siab lub cev los mus, tab sis lub siab yeej xav, tseem xav nyob. Lub sij hawm los ze ze txog ntua yuav luag txog tam sim no kiag lawm, ua rau cov nom tswv nyob hauv xav siab nrom ntus. Cov los mus ua liaj ua teb los mus vaj mus tsev yog yog cov coob, tshuav tus puav nws thiaj li yuav rov qab tau nyob ua hauj lwm saib pej xeem ntxiv mus li yav tom ntej. Lub sij hawm caij nyoog sawv daws so hauj lwm tam sim no, qhov thib ib yog nom tswv tsawg, tsev ua hauj lwm tsawg lawm, tsis muaj hauj lwm rau cov neeg nyob ua, tsis muaj rooj rau sawv daws nyob zaum. Qhov thib ob tuaj los yog lub teb chaws yuav yuav cov neeg txawj ntse tiag tiag. Zaum no lub teb chaws yuav đòi hỏi rau cov neeg yuav tsum yog neeg txawj ntse, kawm tag qib siab, muaj bằng đại học chính quy mas thiaj tau ua nom hauv xav. Ib nrab cov nom hauv xav kuj yog tsis muaj hauj lwm rau sawv daws ua, tsis muaj rooj txhua rau sawv daws nyob sawv daws zaum lawm. Thov ib khub los kuj yog cov nom nyob hauv xav tseem daum tseem qis, ua li peb Hmoob hais, tes taw peev xwm tseem qis, kawm ntaub ntawv qis ces zaum no lawv tsis yuav lawm. Txawm xav ua los kuj yuav ua tsis tau, xav ua los luag tsis yuav. Yuav tsum txiav txim rov qab los mus ua liaj ua teb ua vaj los mus rau hauv yus lub vaj lub tsev xwb. Ib zaug no cov nom tswv nyob hauv xav so rau lub sij hawm caij nyoog no, es lawv rub cov xav coj los ua ke, yog leej twg so rau lub sij hawm thaum no no ces teb chaws yuav pab ib khuam nyiaj rau cov nom tswv tau so hauj lwm ntawd, kom nws ho muaj ib pob peev nyiaj coj los mus nrhiav kev txhim kho kev ua noj ua haus, yug nws lub ncauj los yav tom ntej no na. Nom tswv lub teb chaws kuj tsis poob tsis pov tseg sawv daws lub koob lub txiaj ntsig, kuj yuav muab ib khuam nyiaj ntau coj los rau cov tau los mus vaj mus tsev. Kuv xav hais tias cov nom tswv hauv xav lawv so zaum no coob kawg nkaus, lawv kuj tau ib khuam nyiaj ntau kawg nkaus. Cov nom so, cov nom hauv xav so hauj lwm kuj yuav ua rau sawv daws nplua nuj ib phaum, cov nom ntawd nplua nuj ib phaum. Tus txawj siv txawj yoom kuj yuav ua tau vaj tau tsev zoo. Tus txawj siv txawj yoom kuj yuav tau coj los mus nqes peev, txhiv peev huam ncuaj, ua noj ua haus kuj yuav tau zoo. Ho muaj tus puav mas kuv hais tias tau teb chaws pob nyiaj ntawd los mus txog, yuav coj los mus ua laib, yuav coj los mus tham hluas nkauj. Thaum kawg cov nom hauv xav tau teb chaws pob nyiaj, muaj tus puav yuav raug dab plaub hau ntev, muaj tus puav lub neej yuav liam mus. Kwv tij Hmoob, peb cov nom Hmoob tsis hais nom Hmoob nom Mab nom Suav, muaj qee tus ua nom kuj yeej txawj hais lus, saib siab saib qis, saib leej hlob tus yau, saib leej ruam tus ntse. Tab sis peb Hmoob mas hais tias muaj ib nrab yog cov ua nom, kuj tsis yog tas tas tus, tab sis muaj ib nrab ntag na, nws tau mus ua nom lawm mas nws yog Hmoob na, tab sis Hmoob tuaj mus ntsib ua hauj lwm, tuaj mus ua ntaub ntawv rau ntawm nws. Nws niam ua tug tsis tham lus Hmoob mas niam tham lus Nyab Laj, muab tus puav Hmoob ua nom muaj muab hlob. Nws tau nom ua mas luag tuaj hais mas nws teb ntawm qhov ntswg tuaj. Luag tej lus txias tas ib tsam mas nws mam li teb ntawm qhov ntswg tuaj. Cov nom zoo no ntxim los mus so ntag, twb yog los sis ua tsaug rau tus huab tais Nyab Laj es nrhiav txoj kev no, cov niag nom muab hlob thiaj tau los mus so los mus ua pej xeem. Muaj tej tus nom tsis yog yuav hais tas tus nom, txhua txhua tus nom, tab sis muaj ib nrab muaj tus puav ntag, ua tus nyuag nom xwb los muab muab hlob, hnav lub nyuag tsho xwb los muab muab hlob, cem pej xeem ua dab ua tuag. Yog tus neeg tsim txiaj, tus neeg ua nom ua tswv tuaj mus nws tham, txawj tham kawg, tham muaj qab ntxhiab tshaj. Tab sis yog pej xeem thiab cov neeg ruam neeg pej xeem tuaj mus nrog tham mas nws tsis quav ntsej tham li, muab hlob tshaj plaws Hmoob. Hmoob muaj ib nrab ua li ntag na. Cov nom Hmoob ua nom muab muab hlob ces paub siab paub qis, xav tsis txog tias ntu yus ua nom yus muaj nqis, thaum yus rov qab los tsev tsam yus tsis muaj nqis. Cov no mas lawv txawj txawj tham, lawv txawj txawj hais lus. Lawv ua nom los tsuas yog hais lus nom ntawm rooj xwb, lawv los txog hauv vaj hauv tsev ntsib pej xeem lawv txawj txawj hais lus. Ho muaj ib co ua nom mas nws xav tsis txog tej, nws tsuas yog xav txog thaum nws mus ua nom, nws muaj hwv xyeej, nws xav tsis txog rau hnub nws yuav rov qab los tsev, muab hlob tshaj plaws. Ua ib tug nyuag nom me me los cem pej xeem, qhov txaus nplua tsis txaus los cem nplua pej xeem dub muag txig. Pej xeem hais mas nws tsis quav ntsej teb li. Pej xeem tej lus twb txias tas ib tsam, muaj ib ob nas this nws mam li teb ntawm qhov ntswg tuaj. Cov nom no zaum no nws yuav los tsev lawm lauj. Cov niag nom muab hlob kuv hais ntawd mas tsis yog txhua txhua tus nom, tej tus nom zoo kawg na, tab sis muaj tus puav xwb. Cov nom zoo li ntawd los txog pem tsev thaum lub sij hawm los txog ntua lawm, nws so nom nws los mus tsev, nws tsis npaum cov niag pej xeem os lawm. Kab mob kev tuag, kab tshoob kev kos, kab cai Hmoob nws thab niam paub kiag. Nws tsuas yog paub qhov nyuag kev ua nom. Thaum twg nws tso nom los txog pem zov lawm ces nws twb tsis npaum li cov niag tub hluas nyob pem zos. Tsam puav muaj chaw noj chaw haus, thaum nws tsis tau nom ua lawm los txog pem zos, cov nyuag hluas tseem yuav txib nws mus tseev npua thiab. Kwv tij Hmoob, kuv thiaj hais tias peb Hmoob ua nom tsis tau ntse. Vim yog li cas? Tus neeg nws ua nom nws ntse, nws yeej xav tag nws mam ua, yeej xav txog ntu ua nom nws tsim txiaj, nws yeej xav txog ntu nws tso nom tsam nws ho zoo ib yam luag, nws hais lus yeej hu hum luag. Tab sis tshuav ib co niag tsis paub xav, tsuas nws xav rau ntu nws pom rau ntu nws muaj nqis nws tsim txiaj. Ib zaug no cov nom muaj muaj hlob ntawd yuav los tsev lauj kwv tij Hmoob, yuav los ua pej xeem ib yam li peb xwb. Tsam puav los txog pem zos tsis paub kev cai Hmoob li cov nyob hauv tsev lawm thiab. Lub sij hawm ze ze los yuav txog tam sim no, ua rau sawv daws mas siab dhia pig poog nrom ntus. Tus yuav tau nyob, tus yuav rov qab los mus tsev. Muaj tus yuav tig xub ntiag rau ntawm rooj ntawv, muaj tus cov coob yuav tig nraub qaum rau ntawm rooj ntawv. Lub sij hawm los ze ze tshaj plaws, sawv daws yuav ua nqaj ua nqug rov qab los mus vaj mus tsev. yuav los mus khwv liaj khwv teb. Txoj kev ua nom ua tswv, sawv daws kuj lam xav hais tias tsis xav ua nom tab sis lam hais xwb na. Hmoob yeej xav ua nom tshaj plaws. Ua txiv kwv txiv tij los yeej, ua kwv ua tij los yeej xav ua tus coj ua tus thawj kwv thawj tij. Mus ua nom teb nom chaw los yeej xav ua tus loj xwb ntag Hmoob na. Tab sis thaum kawg luag tsis yuav thiab peev xwm tsis txaus lawm ces kawg yuav los mus vaj mus tsev, yuav los mus ua pej xeem. Yus rov qab los mus zov tej nyuag ko txuas ko taus, tis tej niag ko hlau ib yam luag tej lawm xwb las kwv tij Hmoob. Tab sis phaum nom so lub sij hawm caij nyoog xyoo no mas yog tus txawj siv mas yuav nplua nuj, yuav nplua nuj ib phaum, nplua nuj rau cov ua koob xwm cov ua nom xwb. Ho muaj tus puav mas yuav tsheej txiv yawg laib, cov thaum ua nom ntawd es nws yeej tham laib na. Cov no mas nws pob nyiaj mas nej cov poj laib os nej tau tham cov nom ntag mas, dab tsi xawm khaub hnab, qhib nej tej hnab kab paus kom nrug loj me ntsis, npaj daus li cov nom no nyiaj xwb ntag. Cov poj laib nws yuav nqa nws cov nyiaj tuaj mus pub nej, tuaj mus ntiav nej. Thaum kawg nws yuav tsheej ib tug niag neeg, ib tug niag txiv yawg laib. Nws muaj nyiaj thaum no yuav ua rau nws puas tsuaj. Ces muab tham rau peb mloog hais tias lub sij hawm caij nyoog los txog ze ze txog ntua lawm ces peb cov nom hauv xav, tsis hais nyob rau lub xav twg, nyob thoob plaws rau lub Nyab Laj teb no, sawv daws yuav sib faib tes, yuav los mus vaj mus tsev, yuav sib faib tes ua phooj ua ywg, đồng nghiệp, yuav chia tay đồng nghiệp, bạn bè, đồng nghiệp gắn bó nyob rau lub tsev ua hauj lwm, sawv daws yuav nyias yuav sib faib tes, nyias yuav mus nyias. Tus nyob yuav tau nyob, cov los mus yuav tig nraub qaum rau ntawm lub rooj ntawd, yuav los mus vaj mus tsev, yuav los mus tsheej ib tug niag pej xeem ib yam li sawv daws.